APHLC Mas Rally Kapaman Ponalong Rai Kom Sakhetum Ke Kham Khedun. Hemprek longvek nangji pura kachesongdun bang phokera play APHLC atum aphan kenep kangnangpon. APHLC pahay nang ma Jai Kathar pahay nang ma RSS down Lona por BJP ruling government atum aphan opposition party ang bong pen kangnangnai party lake APHLC henlo pura atum penangana dim peklo. Tapusona por hot karbiara atum akar inai lake article 244A mate Hemprek hello. Last Indian constitution along ke tokdak autonomous state within state mate article 244A kapachunje phanpura all party hills leader conference mate thek pen APHLC atum ni jang karbiang long along ripenangana hawaralong ingsam jin pen masreli paruponlo kiram tang ajikloni phaing korai siarni lakhai si joramla constituency pen masreli sai ke deng nang pangchengsi paching thunron pen a constituency tin masreli sai ingsam jin pen nang klem bomwang bomlo Ponta patumi thang ajikloni phaing koranar kebani jengkha constituency along ingsam jin pen masreli kapado along raikom sai khietum government property ka phalang noji po acquire boxi APHLC ke kroi masreli kachesong along kachesongdun bang phokera phlia bang photuma phan nep ingnang pondelo Pinpur me bang so kachesong along raikom sai khietum lathi charge mate ke theng ke choga joine ke ongdung masreli along kidona radatum arenga husonang koklo la pen penangana tum ke avia phik bunang koklo dang te adai komatlo Laki ruling government BJP atum BD Kanglim pusi APHLC atum lam theche peklangpon. Pinpur me kangnangpon erara phan tovia joang bong nanglo atlo bonta Bikram Hanse President Wothalang so LSC Samson Teron Secretary of Law Central Committee Kursing Timong Organizing Secretary Thonesor Rongphar Secretary Wothalang so LSC Nawakanta Kathar Finance Secretary Wothalang so LSC Baliram Crow Chesterfield Crow Secretary Socheng Constituency atum ke nota hem kangsam sidolang lapen Pel and eta latum ke jokjelo puta birta ribdun long. Lapusona pora hut ke wangchi apor ke APHLC kopia sai si deng thuji mala pen rada tum koan si Hemprek amen pen cheto dunji mala ke apor si 800 po. Dalam ke litum khan nang ke Japon ati hai sarjai kathar sar president APHLC along ni nang ke Japon ke may send lapen interior at lapen ahok regional political party si 1969 an ingkan tanong etlo la si hala sohut congress atum si haladak asamalong si dodunji ajoine si pinyarni litum avia fiksi ilitum pini aphonang la si sorno songtum si tame asumar kaching hon longri longpat kaching hon hei kaching hon ajoine abang putin si tame la ni la kuan mai litum rally ke do arlo sotum si tame don ta gel ponlo lapen ke arlo sotum apeng ke theng lapen avia pit lapusonta lidung atunda dolo pinso kachesongolo arno sotum sitami jail sita chithab dunang pok la sidindi tuma bangke laki ington telo sangselo la pinso kachesongolo aki ha jai kathar sarnang ki japon along nilitum talaga chesongdun thipo la penke article 19 ke laki freedom of expression freedom of speech la constitution along ki tok dak dolo tangte pinyarni kopia posi la dak army police atum SP atum DC atum alang litum freedom of speech freedom of expression article 19 constitution of India aronatek chini ne det ma ha kyo buji poa nai amar police army bilage DC SP bilage article 19 e koise freedom of speech freedom of expression heitur mote apnaro kyoto amar kane ami peaceful democratically ami rally to ami korisu amar kane iman oinai oitasar iman blood shed amar kane iman je oinai korile aji angtong kane jelot loi gol aji Bikram Hanse kane loi gol aji Sarkari Rongphar sar general secretary kane loi gol aji Samson Teron legal cell secretary kane loi gol heitu ki koason amar constitution or kitab tu porhanai niki apnar lokor army police police law police act police bilage heitu buji lok ami amar nijor tribe area heitu this is a regional place of Karbi Anglong East and West Dimahasao. We will fight, we will do more of agitation, we will do more of organization as per Dr. Bhimrao Ambedkar. He said that educate, agitate and organize because Article 19 has freedom of speech. So we will all raise together, women wing will come up to the front to raise the voice of Article 244A because we
have the right to speak, right to freedom, right to equality, where there were 20 paragraph according to the 6th schedule that is meant for tribal areas. So we will struggle, we will fight, and we will fight for APHLC pen ke nilitum ahok pet nilitum movement party pinaka posi nilitum ke khai ka phan kachesong bang nilitum ing tonte lapen nilitum phan pini ahok pet alam ke nilitum rally protest rally pudet takali nilitum pini ke nilitum karbiang long phan ke matharam nang plot arni ki garni lakadang litum mana chini lo pini nilitum adu samson sing ti alang li pini labang so pir thepen sangtet ka chu arni amasini litum abang APHLC apitung ban dameni litum labang so ru samson sing ti along klam along ladak ni litum amir biri along ni litum kache kemo ka chapadoi phansi lapen pen sini litum pini ladak wanglo ni litum ningduk alam the bangke pini ason sonarni ke ni litum aphan alidar to manange pon pini arni takali pini ke litum aphan ahok pet la karbiang long along ilitum phan district nange wan picheng ilitum aru samson sing ti alangli kache wayarni la bangso kache wayarni son ke ilitum apanta mesen ben ilitum phan ladak alangli mir biri along dameni ilitum phan alom so por ilitum phan alangli phan kache kemu ajai mega bang padolong ason te pusini tumahin pen matapon la pen ilitum labang so kache songalong bang ke nilitum bang surya mudir hale nilitum alitar man pon lap kan tame nilitum APHLC along klemra pet non ke do pisongja po tumhan pon lap tame nilitum inut bahani vet la do tame nilitum ahok pet akang sai kapalongi pan lap nilitum Hemprek kang thim article 244 tang nilitum JSR nang ke japon tang nilitum Hemprek longvek ni pan nilitum chesong thip nilitum doji Pini ahok bet ningduk pik alam le kenepona tumphane alidar to mele olai te ningduk me pikan ili tumapan dak 20 nong watalang so LSC president sir Bikroman se alangli phata ponik dadlo lapen ako general secretary 20 nong watalang so LSC along ili tuma dhone sorong pharphana ponik dadlo wala pen ako central pen kewang ilitum asar general secretary sir kiri rong pharalang li phana ponik dadlo lapen organizing secretary alangli kursing timung aphan tame ponik dadlo lapen law secretary samson teron banda ponik dadlo lapen ako dak spokesperson angtong ing tia ke hai banda ponik dadlo lapen mission ilitum along ke पुलिस लेके ठेली कॉन्स्टिट्यूशन से के थे कॉन्स्टिट्यूशन लोग के तो कुपिलो इली तुम के लद्दाख के डेमोक्रेसी कंट्री ये डेमोक्रेसी कंट्री लोग के अनुतिन नामे अमेना राइट अमेना हकपेट अकांग साइज पलोई मान के kachesongdun labangso kachesongdun के दो लोग पिनियारनी लद्दाख पुलिस तुम नीली तुम फान नंग kenep नंग kangnang नंग ठेंग नंग चौकपन के लाके पुलिस तुम दे जा कोंग च पफरांग अली लाके अदाई के लद्दाख के इली तुम काउंसिल कचहरी लोग EMCM लापेन MP MLA तुम सी अलग तुम सी लापेन नाके तोयदुन लापेन क्या को बोंगो सेना RSS तुम अलाम तोय पेन सी अलग तुम नीली तुम भला पुसोन अकाम नते क्लेम हक पे अलाम के नीली तुम लॉ एंड ऑर्डर अरोन कारखान पुबांग नीली तुम आवे नीली तुम हक अकांग साइफा नीली तुम द ठेगलोंग लो नीली तुम पिने गवर्नमेंट प्रॉपर्टी का पाहिनो पुतावे लापेन नीली तुम माने पेन का ठेंगा चौक पुतावे नीली तुम इंसान जिन में से नीली तुम kachesong labangso इंसान जिन kachesong लोग पुसित आमे नीली तुम फान नंगे खांग दो ना बांके लाके बोंगो सेना RSS लापेन BJP तुम अलाम तोय पेन से लाली तुम labangso asai नंगे देंगदुन लासी पानी स्थित आमे नीली तुम भानंग पुलो DC बांग पुलो इलेक्शन मेघालय इलेक्शन जॉइन पेनाली तुम रैली दाम लोंग लेपु मेघालय के असम लोंग तोंग के दोमा मते मेघालय के कप्रेक स्टेट लो लाइली तुम थानी जोंगसी मेघालय अलोंग अपो जोंगसी ली तुम डाक तना इफेक्ट पुलोते मेघालय के लके असम लोंग सिदो कोगलु लापुसोन लो नीली तुम की पुदुंता लासी मेघालय के कप्रेक स्टेट लापेनो नीली तुम लदाक
Karbi Anglong ke Assam long dodun kolo tami Karbi Anglong na tum district council aja kong doko ke district council aja kong doko pular ko pipolo ili tum long la bangso district council ya police tuman ke khang no ya kong doko pipo se sang khang ke delo la ke adai ke doge ke la ke ili tum council long kacari bom a BJP bongo sena RSS atum si adai ke dolang li tum sinang ke toy dun tapuson Nitang Karbi Anglong tong kamu campaign promise terang report Biswanath Karbi Live.